An mir ginn lo gläich an eis Kichen bei déi Leit, déi gäre mam Alain zesummeschaffen. D'Jennifer an d'Diane si prett mat hire jeeweilege Kandidate fir déi grouss Finall vum Hobbykach 2025. Voilà, zwee Kandidaten, ee besser wéi deen aneren, de Guy Kohnen an de Jon Klomp. Si sinn do, si si prett, si si motivéiert, fir elo hei an den Asaz ze kommen. An natierlech d'Diane an d'Jennifer och. Wéi spiert dir zwee et? Diane, wéi mengs de, datt déi zwee drop sinn am Moment? Kacht et bannendran oder kacht et just am Dëppen? Jo, ech mengen, et kacht och bannendran. De Guy huet mer e bëssi esou gezielt, en ass awer e bëssi opgereegt. Mee ech denken, ech si gudder Déng, mir, mir maachen dat. Jennifer, wéi ass däi Gefill? Also ech menge mir sinn immens gutt virbereet. Mir hunn eis Ideeën, e bëssi sou Brainstorming gemaach a mir si prett fir hei d'Bud ze rocken haut. Ier mer si zwee froen, zesumme mam Chrissy, vläicht just nach wichteg fir d'Leit ze wëssen, Bis elo hat der d'Méiglechkeet selwer erauszesichen, wat der wollt kachen. Dat war souzesoen Beim Äis Konschtlaaf d'Kür, mee hei kënnt lo de Pflichtprogramm, well haut krut der imposéiert mat wat der sollt kachen, natierlech zu 90 Prozent mat Lëtzebuerger Produkter. Den Alain hat et schonn gewisen d'lescht Joer, huet d'Jennifer gesot, wat den Alain kann, dat kann ech och, huet säin Handy geholl an et huet hinnen dat gewisen, mat deem se konnte kachen. Dat kruten se awer eréischt gëschter Owend gesot. Hei ass dem Jennifer säi Video, kuckt selwer mat wat alles haut däerf gekacht ginn. Sou, hei stelle mir iech dann eng Kéier kuerz d'Produite vir, déi et muer an der Finall ginn, déi mer am Panier hunn. Fir d'éischt hutt der Kresse, sou wéi mer och elo schonn déi lescht zwee Deeg haten, Frühlingszwiwwelen, Schnittlauch, Koriander. Dann hei hu mer Moschter, Mayonnaise, Wäin, Ueleg, Concentré de tomate, bëssi Mierréidech, Quinoa, dat ass zweemol Gebeess, eemol Quidden, eemol Äerdbier, Molbier. Hei hu mer zwee Balsamicoessegen, eemol schwaarz Kréischel, eemol Äppel, Ueleg. Dann hei hu mer Jughurt, mir hu Skyr, mir hu Crème fraîche, Botter, Brie, Mëllech, Ram, dat ass ee Grillkäse. Dann hu mer Ingwer, Tomaten, Limetten, Äppel, Hammbieren, Ierzen, Spargelen, Champignon, Kohlrabi, Spitzkohl, Äerdbieren, Blätt, dat heescht Mangold, Zwiwwel, Knuewelek, normal, zweeërlee Courgetten, Muerten, Bounen, Gromperen, och zweeërlee, eemol fir ze püréieren, eemol fir ze broden, Radieschen, dann hu mer e bëssi Rucola, mir hu Spinat, hei hu mer nach weider Kraider, Thymian, Rosmarin an Menthe. Péiterséileg, natierlech. Dann hu mer Fong, bronge Fong a Gefligelfong. Mir hu Pouletsbrëschtchen a mir hu Côte de Veau, Kallefskoteletten. Voilà, dat also alles dat, wat daf an d'Platen. Et muss net alles zesummen, well dat géif eng komesch Geschicht ginn. A virun allem hu se jo och nëmmen 4 Entréeën a 4 Haaptplaten ze preparéieren. Dat an enger Zäit vun 3 Stonnen, déi mer elo gläich wäerte lancéieren. Guy. Huet dat dech inspiréiert oder konns de déi ganz Nuecht net schlofen? Ech hu just wéi ech de Video gekuckt hunn, hunn ech Häerzklappe kritt, well ech hu bei mir gesot, wéini kënnt dann d'Fleesch oder de Fësch, Grings, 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 ah hunn ech bei mir geduecht, et gëtt awer eppes. Jo, de René Mathieu, deen ass jo wierklech spezialiséiert do dran, deen ass de Mëtteg an der Jury. Nee, et ass och e Da maache mer e bësse Grings dobäi. Voilà, et ass e bësse Fleesch awer schonn derbei. Wëlls eis scho verroden, wat s de wäerts kachen? Oh, et ass emol ënnen ass gring an dann ass nach e bësse gring drop an dann e bëssen hell Spargel, géing ech da soen, an dann uewendrop, do toppe mer dach mat eppes aneschters. Ok, dir wäert awer net matenee streiden, dass net genuch do wier fir iech zwee, oder? Nee, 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 dat geet duer, geet duer, jo. Och wann der am Duell sidd, sidd der awer Kollegen an dir bleift et. Ah, ma sécher, mir hu scho vill geschwat, mir drénken herno och een zesummen, ne? Oder zwee oder dräi, well mir sinn herno och fäerdeg, dann däerfe mer mat. Egal ween do wat kritt, dat ass. An du hues jo d'Erfahrung och domadder, hues scho fir den rtl Télévie ënner anerem gekacht. Jo, ech sinn do am Comité an ech kachen do och ëmmer, du weess dat, iwwer 100 Leit, awer do ass d'Struktur, weess, tak, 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 do weess de wat s de mëss. An hei ass et net tak, tak, tak. Dat ass e bësse méi Freistil, e bëssen, awer mir hunn awer eng Struktur dran. Ok. Wéi bass de zum Kache komm? Jo, ech hunn ugefaang mat kachen an dann ass d'Famill invitéiert ginn an dann hunn déi d'Hänn um Kapp zesumme geschloen, da wor et ze vill Peffer oder et wor Ingwer, anstatt 5 Gramm 50 Gramm, konns de net iessen an du ëmmer e bësse méi. An si vill a Kachcourse gaang an Däitschland an ech hunn och e puer Kollegen déi Kach sinn an da schwätz de mer, hei wat kanns de mer do oder gëmm mer e Rotschlo oder esou. Jo, an elo gëtt gekacht, ne? Dat maache mer elo. Merci Guy fir elo. Mir ginn de Mikro weider bei d'Christy. Christy, du kanns eis säi Géigner virstellen, well esou wäit hält d'Frëndschaft dann awer op, he? Jo, ech mengen, bei engem klenge Concours e bëssen, bësse Kompetitivitéit ass ëmmer gutt. Ech mengen, soss wär et jo och fir eis Zuschauer genau sou wéi fir si langweileg. Wéi laang hues de gebraucht, bis dass de wousst, ah, dat do maa mer? Also et ass relativ schnell gaangen. Ech muss soen, ech hu mer alles e bëssen ausgeduet an do hunn ech mam Jeanny eng Kéier e klengen Zwëschen geschriwwen an hatt huet gesot, dat ass tiptop wann s de dat mëss. An do stung et praktesch. Also gëschter um, soen um 7, 8 Auer war mäin Plang fäerdeg. An do ginn ech net méi, pardon, do ginn ech net méi drun wullen. Wat war den ausgebenden, ech soe lo mol Zutat, wou s de gesinn hues, ah, dat doen ass et? D'Kotelett. D'Kotelett, jo, ech mengen, dat ass och en e gutt Stéchwuert. Ech menge Kotelett, jo, Honger. Ech muss soen, ech hu scho giess an ech hu lo schonn Angscht, well wann ech elo de ganze Mëtten hei stinn an dat richen, Ech hoffen et richt gutt. Ech huelen un et richt gutt, wann ech iech esou ukucken. Si si prett. An d'Leit virdru si motivéiert fir déi zwee unzefeieren. Kënnt der mol e bësselche Spektakel hei maachen. Dir hutt dat gëschter scho gutt hikritt. Also, jo, si brauchen iech hei. Tiptop. Natierlech stelle mer iech eis Jury herno nach vir, mam Michel Lanners als President. An mir hunn natierlech och rëm dee passende Wäin. Do wäerte mer mam Fabienne drop agoen. Lo fir d'éischt maache mer e klengen Ëmwee hei an der Hal, wou mer iech e Stand virstellen. Mee virdrun, an der Regie hu se erëm de Knäppche fir de Countdown am Viséier. Sidd der prett? Komm mer zielen zesummen erof, 5, 4, 3, 2, 1 a lass, et geet!